Horas madihita saluhutna. Selamat Paskah madihita. Jauh-jauh tu parsaoran. Hurian itu hata nunga bongot hita tu bagas joro ni debata. Lao marsaor huhut maka mulatehon asini rohana napaluahon hita sian hamatean namanotongi tuhangoluan nasorasuda marhite-hite haheheonna manaluhod dosa dohot hamateani ido natapestahod di pertangiangatta di buha-buha ijukon alani i di bagasan lasni roha masih jalangan mahita dohot na dilabukta huhuk madok. Selamat Paskah nunga hehe Kristusi nunga ditaluhon ibana hamatean. Atong di bagasan roha namar situtu mahita mamuji jalamanoba Tuhan debata pardenggan basai. Tai dehoma nunga talu hamatean. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia, na tumopalangit dohot tanoon, amen. Haleluya di Tuhan debata, ido hatuaon dohot hasangapon, dohot hamuliaon, dohot hagugon, napahehehon Tuhan Yesus, ido napahehehon dohot hita sogot alani Tuhan Yesusi. Martang yang mahita ali Tuhan debata para siroha na sumurung didok hatamdo ikon manaon hami jalamate rap doho Tuhan Yesus Kristus asarap hami doho ibana tuhasangapon sai parrohai mahami asauduk hami tulomo ni roham jalahot hami dihaporseaon nature asa toktong makirim di haheheon doho di hasangapos sugut silehonom mutuakana porsea diho amen.
tatangihom mahata ni debata, si jahaon di pertangyangan buha-buha ijukon, tabegema pajahan na perculo. Matius 28 ayat 1-2. Alai di bobo ijuk diari parjolo dung salpu sabati. Roma si Maria Magdalena dot si Maria nasada menikir tanamoni. Alai nunga masal lalo nagogo. Aituat do sur-surwani Tuhan sian banua gijang. Jala dung sahat digulang ma batui laos hudul di atasna. Matius 28 ayat 3. Alai songon hilap dorpana idaon saksak do ulosna songon hapur. Matius 28 ayat 4. Jadi akal dot maparjagai di bain biarni roh nasida hirana mati do. Yohanes 20 ayat 15. Dungi didok Yesus matuibana. Buasa tangis soena ise diluluiho. Jadi diri purohana ma tukang porlaki mana. Gabe didok matuibana. Anggo hamu do mabuati mana. Pabuah hamu matuau manang natu dia ditaruh kamu asa wala pimana. Yohanes 20 ayat 16. Dungi didok Yesus matu ibana Maria. Jadi didok pakon si Maria ma ibana huhut mandok. Ale guru. Yohanes 20 ayat 17. Jala didok Yesus matu ibana unang ahu jama aidang do penako ahu tu amai. Alai laho maho tu akang giki dok matu nasida. Nalaho nakko ma ahu tu damang jala amamuna. Tu debataku jala debatamuna. Yohanes 20 ayat 10, Lukas 24 ayat 12. Dungi lau masih Maria Magdalena dibarita homa tua kasih seani nunga huida Tuhani jala aka odo hatana tuau alai hehe masih Petrus marlojong tu tanomani di pauduk madirina puli madi ida peak aka saput-saput nai dungi muli maibana uhuk longang dorohana marningot nama sadisi. Ido sahatna martua do akan natumangihon hata ni debata jalan au peopsa. Amen. Marede mahita sian nomor 627 ayat sada. Dameni debata na sumuruk sia saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon. Hata ni Tuhata. Turpuk si pahusor-husoron ni rohata.
di pesta parjolo, parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus, tarlobi di acara buha-buhaijuk manogoton, imana tersurat di Yohanes 20 ayat 1-10. Yohanes 20 ayat 1-10. Tapai hutihu ma di bagasa rohat tabi. Dungi diari parjolo duksalpu hari Sabat, lau masih Maria Magdalena, sogot dina holomido pe tutanomani. Jadi di idama naum dihidda batui siat tanomani. Gabe marlojong maibana manopot si Simon Petrus, dohot si sean nasadanari, haholongan ni rohani Yesus, pabuahot tunasida, nunga dibuat nama buat Tuhani, siat tanomanna, dang binoto manak tu dia ditaruhon. Jadi borhak masih Petrus, dohot sisean nasadanari, jadi sahak manasida tu tanomani. Narak marlojong gona duai, gade marhajolo ado sisean nasada, nahumatop sia si Petrus, gade parjolo maibana sahat tu tanomani. Jadi dung dipaudu madirina, di dama peak akka pangalilit, alai dang bongo tibana. Roma naksi Petrus sia pudina, dibongoti matanomani, jadi di dama peak akka pangaliliti. Anggo sekka panaputi niuluna, dang rabdo hot akka pangaliliti. Pulik do dibalun tu ingananna. Disipe asabongot nang sisean nasadanari, nau parjolo sahat tu tanomani, dipanotnoti gabe porsea maibana. Aidanggo pediatu sinasida hatani suratina madok, ikko keheibana sian namate, asa mulima sisean naduai, ido sahakna. Hamuna kadonga saha porseaon, hita hurian itu hatanarak marpungu, di buha-buhaijuk manogoton. Sadarioni ma pesta parjolo, parningotan ari haheheon Tuhan Yesus. Alanido bana marpungu hita, sogo manogoton, di buha-buhaijuhon, parningotan ari haheheon Tuhan Yesus. Ganuk tau do tapatu pasongonon, buha-buhaijuk, parningotan ari haheheon Tuhan Yesus. Jala ganuk taon, duari pesta ota pestahon, ima patuduhon, pesta na belga, jala pesta na luar biasa do pestahon, dihita halak Kristen. Hamuna kadonga saha porseaon, na di hari Jumati, nungata kastapai hutihut, akana hacik, natinaon Tuhan Yesus, sahat tunamate ibana di hau pinor sidang, ala ni dosa ni hita jolma, ala holonga mamerek kita. Hobar tu adat istiadat ni halak Jahudi, molo adok sahalak na marujungolu, na modding, manang namate, ari patoluhon, dung ditanom, dung dikubur, na modding na hinaholongan na sidai, ikobor hado keluarga, akasisolhot, akanama kaolongi, tukuburan ni na moddingi, doh tujuan lau maniahi bakke ni namo dingi suku-sukun buasai kolau nasi dari patoluhon mamiahi bakke ni nahina holonganna hobar tu hapor siaon ni halak Jahudi sahat tu hari patoluhon di sekitar ribakke idope todini akan marujungul alani borhat do si Maria Magdalena di turpuk tahun doh tujuan lau mamiahi bakke ni Tuhan Yesus. Alani boy tubuh suku-suku dihita. Ay wasabe boy miahan. Bakke naung mate. Bakke ni naung modding. Hamuna kadongan.
asinggo kuburan ni halak Batak siak kalak Yahudi. Molo kuburan ni hita halak Batak dai gali do sape sabagas-bagas na ulo do sape lapok gabbo do hotak kanasingi. Anggo halak Yahudi dang dihurak kuburan na. Alai satadi turuang-ruangi dolo go disurukon akan amodinga. Jadi molo dihita halak Indonesia basa hira halak Toraja maun. Dang dihurak tanoi alai tatusi do maksud tu lubang-lubang dulu akainang tu ruang-ruang dulu hodde be jadi aung masatari ruang-ruang abatusi do ipa beris-beris akabakeon jadi dangi kubur hola batu do ipa manutup pitu ni kuburan pitu ni lubang-lubangon songoni do nama sanang di kuburan itu Tuhan Yesus alani na boy do miahan yaka si solhokna bakke ni namo dingi duk ngare patoluhon anggo mayat ni hita halak Batak dang boy be ay ngaulo margabo-gabo ngatonu ate ihurak go pe musai bagas tanoi jadi ido mabain borhat si Maria doho tujuan naeng mamiahi bakke ni Tuhan Yesus marlo jonggo si Maria sogo manogoti diari parjolo ninna di turpuk taon jadi sogot manogoti nunga say naik kurak tibu tiurari anggo pakir perasaan ni si Maria tiur manianari asaharulau marlujung mamiahi bakke ni Tuhan Yesus iro di rohani si Maria Magdalena alani di buha-buha ijuk molo tajaha di buka evangelium nasing molo di turpuk tau di dok sogok manogok nai alai di buka evangelium nasing di dok buha-buha ijuk molo di hita hala Indonesia buha-buha ijuk lapatanna jam 1:05 pagi mau songo parrota nakin di sima marlojok si Maria Magdalena lau tu kuburan ni Tuhan Yesus naeng mamiahi bakke ni Tuhan Yesus hamuna kadongan sabor ngini daksonang berohani si Maria Magdalena sai maus ditikir tuluar haru humato nya tiurario din narohana dunga di persiapon ibana sudia kasih buanonna tu kuburani dak parduli be ibana tu patangis-tangis doraya nakonna tu para muru gua matai ai pitor tu dia holo bolongai na mataira tu pa sai maus dorai bereng ibana podo mani senang molum ibana modo-hodo ge ibana alai sude kesenangan ni portivion ditinggal hon ibana na utama di ibana naik parjolo ibana lau madapat Tuhan Yesus sudia ka kesenangan di portivion sudia ka keluarga na di portivion ditinggal hon ibana doh tujuan na utama di ngoluna ima naik pajupang doh Tuhan Yesus odo parjolo sahari nanaing dohono ni turpuhot tu hita anggo hita jol manuaing godanga kita on basai jumolo raka ulaon aka keluarga aka kesenangan portivita utamahon sian nama dapat Tuhan Yesus goda kita jolma sudah ibana marminggu sudah madapat Tuhata holan ala niarisan godanggo hita jolma sudah kita madapat Tuhata sudah kita marminggu holan alania kana makaroa dohota kana singi anggo si Maria sabor ngini daksonang berohana sai hurak tibu na tiurarion asaharulawa marlujung madapoto Tuhan inna ibana alanido asa dibuha-buhaju ibana lao marlujung madapoton kuburan ni Tuhan Yesus ditinggal hon ibana sude doho namod dohodok doho nanaing modom sude ditinggal hon ibana asa harus sahat ibana madapoto Tuhan Yesus hamuna kadongan didok diturpuk taon dina marlojong ibana dibereng ibana nunga buka batu na manutup kuburan itu hatai sianido dapat prinsip di bana nunga ditakko nama nakko tuhaki dan disibe Tuhan Yesus dan nama masuknya ibana tu bagasa dope alai kolan ibereng ibana ngamagulang batu pitor lau de ibana madapoto ni se parjolo nak kinamang sisiana ni dapoto ni si Maria ai waro na si hutok kamu nak kina na guguan na suaraku bana satu takasi bigi naraku parjolo sahari dapoto si Maria ima si Petrus si Simon Petrus
Ipabuah ibana na mas ego ngalaw na kitukuran ni Tuhan Yesus. Ay nga magulang batui, dak tutu be batui. Napadua holaw ibana didok diturpuk taon tu sisean na sadanari, sisean haholongan ni Tuhan Yesus. Ima si Johannes. Tuna sidana dua mai Ipabuah si Maria naung magulang batui, naung ukapit ni tanomani. Didok diturpuk taon rap marlojong go sisean na duai. Alai parpudi sahat si Simon Petrus, parjolo si Johannes. Buasa rang rap sahat na sida. Buasa parjolo sahat si Johannes, parpudi si Simon Petrus. Ninna akapenapsir, dina marlojongina sida na dua, sa sitonga borak doro hadoho pikiran si Petrus. Gok biar ro ibana. Rotu rohana songonon. Ay baro. Tohoro nga hehe Tuhani. Ay baro. Tohoro dang isibe Tuhani. Maila hiyan ibana. Buasa maila. Ay tikini takut Tuhan Yesus. Heado marjanji si Petrusol. Madok songonon. Tuhan. Manak tu dia holau. Iko doho tau. Manak tu hurungan. Manak tu hamatean. Naso tu patadi konokku ho. Ninna. Holan ditakut pala Yahudi Tuhan Yesus. Ado kalak Yahudi manukun. Ay dongan na don. Ay doho don. Ay odo sisian na. Alus ni si Simon Petrus tuluhani madok. Ada kutadai. Domeng. Ada kutadai. Lapatan na di porsoibana. Na di tadaibana. Na dongan na Tuhan Yesusi. Tu halak Yahudi. Odo na ningon ni si Simon Petrus na mardalani nasida. Marlojok penasida alai borak beban pikiran ni si Petrus. Ay waro, buamu seda nomolo toho hehe Tuhani. Waro ilaku, songo dia do. Alani marlojok gebana, alai dao jarak nga, parpudi bana sahat, parjolo si Simon Petrus. Hamuna kadongan, dung rap nasida di kuburani, masuk nasida tu bagasan. Ibereng nasida, podoman, inganan hapeahan ni Tuhan Yesusi kosong dang disibe Tuhan Yesus. Alai di parrohahon akaseka akapangalilit rapi tersusun podoman ni Tuhan Yesusi. Sianido rotu rohani sisian na duaon nunga hehe Tuhan Yesus. Au cugari panakko mabuati sude dohan lungon naon. Hapeon rapi tersusun sude akapangalilit akaseka sadar rona manipani sadar rona mangalopiti idona nang dohononna alanidang nai takko halak Tuhan Yesusi alai namula mangolu di bana ai rapi tersusu sude akapangalilit akasalimuna dak songo podoman ni hitalak bata kate jai wolodo hita hicat ca podomat takamanginang dak talopit salimutai parhebatna naului do sampai tolu warngin lao songo-songo ni tadapoton nasursari. Anggo poromani Tuhan Yesusi beilopik do sudia kaulusna akapangalilit akaseka-sekanai. Batabayako majo poroman ni hitate ulo musero pe mangulu anti nyamuk. Mardomu maun aong anti nyamuk. Salimut sursar sampai 2 hari musai songoni tok tada foton na sursari modum setok songoni anggo purumani Tuhan Yesusi ilopi dosudi rapi tersusun ilopi ibana kapangalili doh takasekana alani porsia sisian na duai dang na ditakko Tuhan Yesus alai songon nani dok ngai na mulak beibana hehe siani makasisian na duai pabuah hotwa kasisian nau tutu hehe Tuhan Yesus. Jaladung masuk si Maria, heado ibana disukut Tuhan Yesus. Ay boasa tangis so Maria. Alay lang itada si Siani, lang itada si Maria. Jesus na jongjong di pudina na manukun ibana. Hamuna kadongan nunga hehe be Tuhan Yesus. Idolas ni rohata. Nunga hehe Tuhan Yesus. Nunga talu hamatea. Nunga talu sibolis. Nunga talu ratene portibion. Nunga hehe Tuhan Yesus. Alani Yesus na mangoludo.
Yesus ni hita halak Kristen. Dang Tuhan, dang Yesus na mate, Tuhan ni hita halak Kristen. Alay Tuhan na hehe, Tuhan na mangoludo, Tuhata. Alani borha doa kasisian, mamarita ho pabua ho pasar ho baritai, tua kasisian nasi. Nuang di paborha Tuhan Yesus madoho tita. Porsea mahita kamanginang, nunga hehe Tuhan Yesus. Tuhan na hehe do Tuhata. Tuhan na manguludo Tuhan ni hita ala Kristen. Alani borha mahita makatidakon, naung butul-butul hita, porsea di haheon. Tapaboa maparjolo tutonga-tonga ni keluargata. Turong asahutata. Nang dia kalingkungata. Nang di tonga-tonga ni huriata. Nunga hehe Tuhan Yesus. Nunga dong nagabe pangalua-luan ni ngolukta di hasyanganon. Dak Tuhan na mate Tuhan ni hita ala Kristen. Alay Tuhan na mangulu. Tuhan na dade mamereng. Mangurupia kapardalanan ni ngolukta. Alanita sobba maibana. Tapuji maibana. Taha porsiai maibana di ngoluta. Dang tidak mau tahu Tuhan di ngoluta. Alai radero ibana. Manangi hona kaile-helek pangiduata. Radero ibana gabe pangalualuata di ngoluta. Radero ibana gabe pos ni rohata di hasyanganon. Alani mananga hape nama sa di ngoluta. Mananga hape na naik siado pata tua katik kinanangro. Tabai ma Tuhan na hehe. Nagabi pos ni rohata. Nagabi pangalualuata. Nunga hehe Tuhani. Amin martang yang mahita. Ale Tuhan debata manami na marhabang sa diwan wagijang. Mauliate Tuhan nunga las rohanami. Nunga huha porsiai hami. Nunga huberek kami. Nunga hehe hosian hamatiani. Hodo Tuhan pos ni rohanami. Hodo Tuhan pangalualuan nami. Hodo Tuhan dongan nami. Dingolu nami di hasyanganon. Asima roham di hami Tuhan. Tuktuhi rohado pikiran nami tua katikinan engro. Asa huboto hami. Pasahato dang dohoto dinami tua dopamu. Hodo Tuhan nami. Hodo pangalualuan nami. Tuhan na mangolu doho Tuhan. Tuhan na rade manangiho kami. Doho mamerengak kapar dalanan ngolu nami. Asima roham di hami Tuhan. Nang dinahutangiho kami hatam sopo dibonani. Minggu nami sadari om manogoton. Suatu katami itu bagasar roadot pikiran nami. Asa marurak marparbui hatami. Asa hatami Tuhan nagabe gogo tukot sulu-sulu dihami. Lao mangruti ngol-ngol nami tu akatik kinanangro. Nak tu akatik kinanangro pe Tuhan. Tok tonggo pe sihol rohanami. Tok tong matuha pakuling ngolu nami. Asa hatami Tuhan nagabe haddang di ngolu nami. Asa nang mani birhami sia dalam nasitongi. Suak songoni ma Tuhan. Nang dinaudutan nami anon acara parmingguan nami. Pawas roha nami. Tuk Tuhamu rohado pikirannya sudi ruas. Asara riahami Tuhan. Madohoti pesta na naik patu paum ni huria. Jalo ma Tuhan elhelek pangiduan namion. Mar hite-hite guarnya nami. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dina marede hita onom 172. Laos tapapungu ma peliata.
dia honaya tulu laos jongjong mahita. Rak mahita mangido di tangiang alea manami. Alea manami na di Banwagica. Leo matuhan sadari kang luas siapa. Tidos ni dongat. Nakam itu. Ay honap na raja. Amin. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus. Holong ni rohani de batama. Doho parsauran itu di parbadiama. Nama dongani hamu saluhuna. Amin. Shalom. Selamat Paskah madihita salukna. Nungaik pinasaha matikion tu SPH. Ado kata. Shalom, Amang dan Inang semua. Puji dan syukur kehadirat Tuhan. Karena kasih-Nya kita bisa bersama-sama beribadah di tempat ini. Kita bisa merayakan Paskah, juga merayakan Pesta Parheon Ina. Hari ini seperti yang kita bisa lihat di ibadah buah-buah ijuk ini, kita dibantu dengan pelayanan Ina, dengan kolektan, juga dengan penerima jemaat. Jadi nanti demikian juga nanti di 3 ibadah berikutnya jam 7, jam 10 dan jam 18. Jadi Amang Inang, kami juga di sini dari Parheonina ini, kami juga dalam rangka Parheonina kami mengadakan beberapa kegiatan sebelumnya. Ada beberapa kegiatan kami laksanakan, yaitu Martumba, juga Mangkuti Tandok, juga mungkin kalau ada yang tahu dari Punguanina atau jemaat di sini, lomba buku ND dan segala macam, ada 4 pertandingan.
Jadi semuanya itu kami lakukan adalah untuk menambah keakraban di antara sesama perempuan di HKBP Cibubur ini, dan juga untuk menambah kecintaan kita di budaya Batak. Demikian Inang, jadi besar harapan kami di dalam Pasca ini, kami sangat mengharapkan kita sebagai perempuan khususnya di HKBP Cibubur ini, mari sebagai kata Amang Pendeta tadi, perempuanlah yang melihat kubur Yesus pertama kali datang. Marilah kita juga sebagai perempuan dari HKBP Cibubur ini, kitalah yang membawa berita kabar sukacita kepada sesama kita, terutama di keluarga kita, terutama ya, apalagi di gereja kita. Mari kita membawa berita kabar sukacita, mari kita melayani Tuhan di gereja kita ini. Tuhan memberkati Inang semua. Melihat selamat Paskah buat Amang dan Inang semua. Terima kasih Amang Uluan Nami. Mauliatema dinanami SPH ni Huriata HKBP Cibubur. Dihamua manami nanami marningo paropuan na lau tu kuburan sadario di patupa SPH do pesta parheheon, pesta pasca seksi paropuan ni Huriata alanira ria mahita no madohoti acara parmingguon na pinatu panasida. Jadi nungatung loja kainata patupaka kegiatan di bagasan na 2 minggon alani di minggu tasadario managabe puncak parheheon doho paskani seksi paropuan. Jadi akamanginang anon di pitu adonggo dibagi lapet doho tes sinumota alaya dorak sotu luar hita ba masih jalangan mahita tujolo jongjong maparhalado di jolo doho SPH Roma karuas majalah kami tujulun.
Jadi marpoto majo parhala dohot seksi perempuan. Baru.